Bhagalpur ahavar, Sultanganj lapen Khagaria ahavar Aguwani arongsopi angbong non kekimponbom krongphli adolong kedamtang Vosik achiklo 4 arni puthot kangraiponthu. Labangso adolong puthot kangraipon pen chiklo jon 14 angbongsi isivet adolong phongni ingraiponlo. Labangso krongphli adolong Bhagalpur ahavar, Sultanganj lapen Khagaria ahavar Aguwani arongsopi angbong kepachelengji aphan pura Ganga alangroi athaksi kuti 1776 atangka sikponsi kimrangponlo. Labangso adolong chiklo jon 14 angbong phongni kangrai longpo ajok Bihar government ahin pen kiri tarlip asai padengponlo. Pinpur damsinang, kedamtang aningkan ahut labangso adolong kangrai longpo lake jasemet kekimponbom apor ahut tomon arve kethidun parpik ajok pusi paklangponlo. Labangso adolong kekim kepangchengpon lake 2014 aningkan penlo. Arni kehotpon ateng pen kepatangji pu akemang setame 80 an plengpontanglo kechunche. Labangso adolong kangraiponbom apor ahut kethekdunlong atum pen kethanpon ke dolong along sai klembom arleng dopik. Bonsetame areng ahu keso pu abirta abangke riponlonglelang. Labangso adolong kepatangponvek nangji lake 2019 aningkan henlo. 2014 aningkan Thangthang achiklo niphai 23 arnisi Bihar a Chief Minister Nitish Kumar arideng pen Foundation Stone along-e somponlo. Lapen bangso asai kepangchengponji aphan puthot 2015 aningkan Therepo achiklo niphai 9 arnisi Khagaria ahavar Aguwani Ghat adolong alongsi kekim kerang ajaimek ingpuponlo. Ningkan 2019 ahut kepatang nangji adolongsi halabangso ahut phan 25 ansi tangpon chotlo. Labangso ajok 2020 Therepo achiklo an kepatangponji aphan apor pithulo. Lapen det puthot 2022 an apor piponthulo. Lasonsi kepatang nangji arni government atum pakamponbom vangbomsi 80 an arni pakamponlo. Kepatang thektherek ajok kekim kerang a-company atum aphan adai ke-enji kalisi kekim kepatangponji aphan arni pakam pidunbomlo. Labangso krongphli adolong kangrai abirta kelong pen Bihar Chief Minister Road Construction Officials atum pen chingki chethansi labangso aphuthak sodak pen kiri ketarlipji aphan pinkhatponlo. Labangso along adai kedo abangphu bangphi atum aphan ke akejoi padamde puta Deputy Chief Minister Tejaswi Prasad Yadav ahin pen ningjepon. National Desk Report, Karbi Anglong Live.